Tallinna Ülikool ja Eesti Personalijuhtimise Ühing PARE on ühiselt välja töötanud kestliku personalijuhtimise mikrokraadiprogrammi. Sinna programmi saab kandideerida kuni 11. jaanuarini ja kestab see programm läbi terve kevadsemestri kuni 13. juuni. 25. jaanuar algab, 13. juuni lõpeb ja sellise sammuga, et neljapäev, koolipäev. See programm on omalaadne selle poolest, et kui tavaliselt keskenduvad koolitused, kas siis rohkem ühiskonna või organisatsiooni või indiviidi tasandile, siis meie püüame vaadata kõiki kolme siis ühe programmi raames. Ühiskondlikul tasandil vaatame siis seadusandlust, kust see kestlikkus üldse tuleb, mis ta on. Organisatsiooni tasandil seal siis vaatame juba konkreetseid nõudeid ettevõttele või ka asutusele. Ja indiviidi tasandil püüame siis leida võimalusi, kuidas mõjutada inimkäitumist nõnda, et organisatsioon tervikuna oleks kestlikum. Ja kõige viimane õppeaine räägib tulevike disainist ja innovatsioonitehnoloogiatest ja sealt peaks pihku jääma üsna konkreetsed töövahendid, kuidas siis oma organisatsioonis personalipraktikaid kas siis muuta, uuendada, luua, kuidas kellele. Kandideerimise tähtaeg on 11. jaanuar ja loodetavasti siis juba 25. jaanuaril kohtume avaseminaris.